Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. APHLC asong atiripi pen non kevangji MP kelek ahut APHLC asong atum pen election symbol aphuthak kapangdakji aphan pherangke amei kephapon. Patumi niphai sirkep Jangmipo chiklo ningkan 2024 aningkan non kevangji Lok Sabha MP kelek ahut APHLC asong atum pen election symbol kachelarphit pen ajok East West Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat do-an aphan klardak pen election symbol kelongdun aphuthak kapachethangji aphansi pherangke amei phaponlo. Tongsekot pen pherangke amei kephapon nangkok alamthe ke kedamtang an aningkan election ahut ke torchlight arjan pensi APHLC asong pen election pathudunbomlo. Seta non kevangji Lok Sabha MP election ahut ke APHLC asong atum aphan symbol kelarpiphit pen ajoksi non klardak pen rat aphan pachethangponthu ke kisi arjan pensi non kevangji ningkan 2024 MP kelek election ahut ke enponpo. Lasi kedo-an arat atum manghu mangramna pusi pachethangponlo. Kisi arjan aphan le vote pira APHLC candidate J.I. Kathar aphan ke-ongdung a vote pira pahaiponlonang pusi patumi pherangke amei kedopon ahut district kethom arat aphan kachiningripon. Tangte APHLC atiripi pen pherangke amei kephapon alamthe le arju iktha lapen langpon ik sinang. News report, Karbi Anglong News Channel. Torch ke nelitum ke-en ke akangting ajo keklan ra pathe-ang aphan. Alamthe abang ke Karbi atum, inglong arat atum kachinine alam kapachini-etji aphan pusi torch nelitum enbom titi. Nelitum ningkan throksi baso selo nelitum kapachini akam klem lapen inglong arat atum Karbi atum ta nong ke chinipik hangyanglo. Kalima kalang di chinipiklo non ke. La apotsi Election Commission atum nelitum aphan kesi si nangpithuronglo, la kesi. Scissor pu kesi kangtip aphan. Lasi Election Commission a-order ateng pen nelitum la torch abang ke klanpiklo, a-battery ta non ke ikdetlo. Lapen mamor chotanglo, ningkan throksi lo mati. Lasi labang ke BJP atum aphan pithudetlo. La mamor kecho a-torch abang ke. A-battery ta ave angse. Nelitum en-etlo ke lake. Mamor cho. Oh, alanglitum kapachini akam ta klem un-elo. Klem un-elo. Lasi non ke Election Commission pen amatsi nangpulo. Ilitum keche atum amen ingthanji pu kadi. Kaita kepu. Voter list along pen, kam pen, lapen patta ingthanji pu ke. Lasi nelitum aphan la kesi si nangpilo. La amen kangtip-etji aphan. Keche atum amen kangtip-etji aphan. High Court order. High Court order ateng pen, lapen Constitution Sixth Schedule ateng pen. Nelitum labangso kesi pen ilitum inglong arat atum chelangpet pen, inglong arat lapen Khilonjia Ohomia atum lapen Adivasi atum itum chelangpet pen la keche thangbak be nanglut tap aret ha North India, Bihar pethe pen, Bangladesh pen, Bengal pen vangvaret atum aphan, latum amen an ke kesi pen ingtip-et not pule ilitum aphan Election Commission ta nangkepi ason do. Non ke. Lasi ilitum kangtip akam anat lo non abang ke. Election haipo, keche atum amen kangtip akam. No bola so kesi pen. Lahelo kadokave ta nangtipdun urnon. Lahelo symbol lo non ke APHLC, APHLC. Nelimen dopo hala EVM along ke number 5 si doji. Last abang. Nangli photo ta doji. Ha? Nangli photo doji. Neli photo ta doji, lapen la kesi anoksa ta doji. Lahelo number 5, last abang. Bang pho po jo kadokave candidate. Last abang. Abersi abang. Aphisi abang. Lahelo. Nota ta do. Nota ta do. Mane, number hala le ason kaprek lo. Chethan ling jai tum abang ke number 5 bodi kedo. Number 4. Number 4 abang helo. Number 1 pen number throk, phli an ke jok ta ot akam avelo, hadak ke kipiji akam avelo. La number 5 abang helo kipi nangpo, athema torch pen ke ilitum kapathe-angji an pathe-anglo. Ako torch pen ke ingtip nodakji ke. Lasi bang Election Commission, government atum ta bang chini-et si ilitum aphan kangtipji aphansi, keche atum amen kangtipji aphansi KC si nangpidetlo. Lahelo, chehok nangpo ilitum. Kachehok alam lo non ke, lapu yo. Ingtip longpo, keche atum amen. Sarpimar banghini risomar along kachokadunjui pen puthot amethang ahem along nangchele thurok. To tangte koson pensi amethang apenan lapen asomar aphan che-o tekang pen arta kekomhek arisomar along kekadunjui ma? Lapen non koson pensi apenan along lapen ahem nangkachele thurok ma, lapen konat asor ma angton pen lang-iktha lapen arju-iktha. Duarbagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Kum nangli, pini nangli dak rat kachingrum nangkok, nangliphan nangkangsai nangkok alamthe kopi ajoine lo nangliphan nangkangsai ke? Lake neli chokche pulo, neli choklem chokche pulo. Nangli kopilo kachoklem chokche ke? Rat aphan than tha, kopilo kachokche ke? Chokche dokok lahai ason choklem nangkoklo. Neli matha kechokche ajoine lo. Kechokche kopi kechokche la, kechokche matha chokche alam ke than. Mane pathilo ta isi kechokche lo, mane aphan kopine chonghunom det ta isi kechokche lo. Dei, isi kechokche ke kopi kechokche abang lo? Neli chokche lake bang along dunjuilo, risomar monit lo. Neli risomar amen ke? Khorsing Rongphar. Arta ko-an dopo lake? 17. Nangli arta ke? Neli chechinine, neli po atum si chinilo lake. Pinso arong abang ke? Lang-ang Tokbi arong. Nangli rong ke? Neli rong Borjan, Vophong Rongpi arong. Konat pensi nanglitum laso risomar pen kachetong lapen kachingki long? Koson pen? Group along pen. Facebook pen ni? Facebook kali, WhatsApp group lo. WhatsApp group. Phone dokok, nangli phone scan pen lo ke? Kalang lo, ahok lo. Tangte non abang ke nangli pilo, nangli penan aphan non nangli kachipu ponji abang ke? Non ma, bang jongsi nangchi-receive po pulote neli matha pamepo, osomar aphan ta chelana pamepo. Jo matha thelo nangke. Ang pen lapu kethan ason tha sel pen kether kehap pi nangdunde pulo pathilo di bahon. Koson tha nangphan ason do. Do ahok lake. Nangphan ta he. Koson lo nangphan kether kehap ke koson pen lo. Jongsi nangdunde pulote neke chepathiloji pusi nangther. Ko-an kachingki nangtum arjuding lo, nangphan chingki? Nelitum pini May chiklo 25 ma yo. Ningkan isi ta avela? Ningkan isi ave chot la. Ningkan isi ave chot lang de. Kedun ke? 15, March 15 arni. Te non abang ke nang la, nangli osomar aphan, nangli la dunde aphrang nangli osomar aphan je dunjui pulote labangso osomar ke lo charli pen chenglo kadokave lahai atum aphan. Neli kasiksa katora dokok nangji. Kedamtang ahut sitame lasonsi problem dolo pu nangli kamatha ason abang hasut avedet ma? Ita nangli kamatha aphan. Avedetlo, neli chokche ajoine lo. Lahai. Iji he. Arong abang ke? Chekso arong. Chekso ke kopi area lo? Rongchek. Rongchek. Lake konat ahin lo? Ha Inglong an. Inglong. Hamren ta. Hamren athu. Ha Inglong a. Nangli labangso kedun jui. Pine koson pensi nanglitum kachelong lo, pine phone pen kachi contact pen ma, komatne tong nangphan nangkim dei pen ma? Phone ke neli ke en-e. Ahok pen chethan dakpo. Phone neli mu enlo. Neli mu atum si a-number ra chelong cheng. Lapen latum si kachingki chenglo. Amatsi alang abang pulo nangchingkidun tha oi jirpi jirpo, komat ke aphi jirpi jirpo chingkidundet pen apinso abang nangdunde pute neli chepathiloji. Ko amat sarpi buri abang nangputhulo. Nang jongsi nangdunde pute chingkitangdetpo, ne su luksondetpo bo. Te alam chelong cheng ahut ke nanglitum pini nangli okorjang lang pang chethan. Okorjang pura chethan the neli ke. Nangli sarpimar pu chethan-iklo? Neli ke ya, aphrang chingkidun cheng-e sarpimar pu. Sitame alang abang ke. Non lom ke sarpimar kalita okorjang ta sarpimar krong re pu nangpu. Alangtum ke non abang ke nelitum aphan nanglongloklo, apap chepavedetlo Ingti Hemsor abang ke. Son dokoklo. Hala ta kopine nangliphan okorjang pu system si nangliphan nangtin pulo, nangliphan jongsi nangdundedet pulote pu kopine nangkemat nangkepu. Do labang ke do, chepathiloji pu, ke jongsi chepathithe pulote arlo do asung dunji pu nang abobi pu. Ke labang ke ahoklo, neliphan nangpulongveklo. Sitame Ingti Hemsor abang ke nelitum aphan nanglongloklo. Nelitum aphan si nang, neliphan si nangkoihoplo. Te laso alamthe aphuthak, ke neli ningje longledetlo mati. Nangli nangkehap alamthe aphuthak nangli hem asor aphan lapen nangli rong asar aphan nangli rat aphan nangli chethan ma chethan ke? Neli phone avedet ma chethan longledetlo, ke la neli mutum vanglo. Latum phone dolo ke laphan ta ne pulo. Nangkorpikpik rong pen ke hem pen ke palang nangthanlo ne bang pulo. Lapu pulote receive un ta me mati o, tingki longji mene pujal he. Te mo pen nangli pulo je neli chor neli samse pin pu. Te non bang ke nangli ladak si dodun si thodi ma mate along kaprek si do? Pulang neli kopai neli bahalo ke dodun nangkok. Neli men Jiten Teron. Jiten Teron. Te nangli hem asor pini ladak sorlo song ta jikli kangsai ponlo di. Oh, kalang lo. Mi, oh, lasi sorlo song. Alangli, nangliphan aning isi, aning nangchisamse pen pini katunjui. Wala thip thap ingsai ponlo apotsi. Kopine laso aphrang nanglitum pune chingchik chibohong chingchik chok pini ahin tangjak. Kopine dokok. Mate kedamtang ta lason dovel jeni to nangtum katunjui ma? Kali, ave labang ke. Chu batai si bang chebong lo he. Tame labang ke chebong pasai pasui lo he. La me, sitame kaike ma chebong ekdom chingchik. Nang lapu lason choklem rong le amuk ta ho pu neli kahon di tata ave. Ta nangli chechinidun, nangli kachechinidun ke nangli hem asor bang kadojui pu ko-an atarik ko-an arni pen? Atarik ke neli ke pute ke delo sita Hukurbar arni. Khobor bang nangli longlo, nangli phisi long. Non aphisi ke longlo, mane neli ta Arunachal si kam chongda dokok mati. Nangli bang ke heloving sai. Oh, heloving si sai chongda da aphi lo. Nangli to bang. Kopine phone pai, phone ke-en. Oh, phone bang ke-en do. Phone kachingki he, lason abang ke theklong ke ave, neli ingno ke mane ching mesen. Phone ke-en sitame hedi, neli bang ave phisi pute ke delo. Non abang ke chi-receive po he. Aphrang ateng, aphrang amang ason chinghon ponpo, osomar kadokave pen. Chubo che do rap pemepo. Pen behera sita non abang ke chongda dam ta damdelo. Hem si dopo, choklem pemepo. Ante la nangli hem asor kedam la non ason athak. Choklem pedet pulote nangli hem pen chakut pilo. Mo next time bang neli ta accept lo. Tame non ate bang neli che accept delo. Non kevangji lang jongsi lason choklem tholang pute. Bang pho. Nangli rong bang ke? Borjan Bopong Rongpi. Neli men Borsing Terang. Acha, nangli hem asor kadunjui pu komat pen lo kadun ke? Koson neli ta Diphu si dokok ma sitame ithok atum nangthanlo, han jordun pu amat tarik 15 pu arni si nang abirta nangthan sitame koson pen lone avedet pu alam si arjulong chot sitame non aphi goithoi goithoi abang ke la women atum pen si ako ridam thulo, nangchepadukdunlo, latum si nang-ulai pidunlo, latum aphan choro parlo, amek yanglongle an, yanglongle anlo, neli ta choro parpiklo, West Karbi Anglong si nang-elong pidunlo, ke neli abang ta dak baideo atum along vanlo, lasi nangchetongdunlo alam ke. Acha, ante nangli non nangli hem asor aphan ke nang pilo ke matha ke? Non neli hem asor abang ke baideo atum nang sose nangchepadukdunlo po, baideo atum aphan choningrilo, women media atum aphan ta, sitame osomar pen ajoine masi neli ta chi-receive nangkokpo. Osomar bang an dola nanglitum? Nelitum osomar bang thom. Nangli rong bang koson rong? Neli rong ma Borjan Bopong Rongpi rong. Ante la nangli hem asor lapu-an kechokche si klemlo. Bang ni osomar along nyu ani haladak ne dun-etlo. Non nangli chi-receive-po pulo tangte nanglitum labangso alam pen ajok nanglitum hem along alanglitum aphan lapuson nangli ning keho, nangli ning kethi pine pen lason kechok kethengji aphan nangli ning kamatha do ma? Ave, neli kechok ketheng aphan ke avelo, lasi baideo atum ta ansose chepaduklo po. Lasi ansose neli chinghon ponpo, osomar ajoine, rat rat det ajoine, athema rat ta nang-arjudun nangkoklo. Si media hoi aphan akiro piparpiklo. To pini nelitum labangso alam kachethan dam mate alamthe nangpale ke lapu henlo, kedamtang March 15 arni alanglitum ahem asor ingbodet, kangbodet arloso amen ke Manai Rongpipi lapen ke Kadom Rongpipi. Alanglitum penang an apor pen hem pen akaprek along dunjui pusi nelitum aphan birta nangpalelo. Lapen patumi dik apor si labangso asai hem along nelitum aphan nangcherap pontha lapen nangri pontha pusi nelitum aphan birta nangpalelo. Lapen nelitum patumi apor sitame ridamlo. Lapen alanglitum kedo adim ke West Karbi Anglong. Lapen nelitum hadak keridam un ahut ke lapuson henlo, alanglitum lason chomathaji pu abang ke nelitum mathathe. Athe pi apot ma pulo tangte alanglitum ke bang pho apai lo. Lapen inut abang ke bang kethom apai lo. Apotsi nelitum isi ningduk dam abang ke lapulo, nelitum Karbi ili so-arlo asong mate ili kadokave apai aphan aman nangkejor pu abangsi nelitum mathadamlo. Athe kopi apot ma pulote man jordet pensi alanglitum lapuson keklem. Lasi lake nelitum kadokave aphan sitame ning koson ho message kipi kangtung lalo. Kadokave aphan sitame phone ke-en cheripik nangji. Athe kopi apot ma pulo tangte laso problem non kipusilok ta phone pen. Lasi kadokave korte atum aphan lapen kadokave chepho chero kadokave aphan an sitame nelitum hoi pen kachinidun mate kapachini kangtung ke lalo phone ajoine pen aphan a problem chipipi si kemeji lapen lason ning cho-oi meme do non sitame do ko-an a problem kethe. Lapen nelitum patobe kiri dam sitame dukpik. Lapen nelitum patumi 9 baji pen ladak damlo, nelitum tobe hadak West Karbi Anglong kele ke 11 baji lo. Haladak dui pen nelitum vanlo lapen chingki chethanlo pen tobe jupang thang lapen todap ansi ladak 10 baji thakthak lo dak nangkele. Pen chingvai chingsailo, a meeting ke nelitum dolonglo lapen vanpilonglo. Lapen jasemet alanglitum aphan sitame nelitum van pen kachiningridun kangtung ke lalo. Alanglitum kai ateng kai amang do pamepo pusi nelitum sitame koson than paredunlo, la-an chot ta kalisi. Hem isi don ra purial te nangbong pen sitame nelitum do pame thak pamepo. Lapen nephrang sitame choklem chedam pamepo pusi alanglitum ahin sitame than pachiniponlo. Lapen ke kedamtang apor an pen alangtum kechokche do-an ta chikubirsi pini alanglitum hem asor angno mate alangtum apenan angno adia chohanglo lapen apenan atum sitame accept ponlo lapen alanglitum laitip te abang ke dia ponpo pusi alanglitum ahin pen sitame pachiniponlo. To la. Non asor ni kadun ke? Non la kachikadun abang ke Borjan, Tokolangso, Rongpi arong. Banghini ta he? Kali. APHLC asong atum pen vote kerek amei lapen mass joining ajaime kapadopon. Patumi niphai sirkep lakha krekethom Langhin constituency keparlo Jaipong ahavar along APHLC asong atum pen vote kerek mate bangphu kerek amei lapen mass joining ajaime kapadopon. Bangso amei patumi porphai kethom pen pangchengponsi Langhin constituency APHLC ameiphu Mongol Sing Ingti ahin pensi bangso mei charipon. Lapen bangso bangphu kerek amei along aluhi aman pen kachetongdun APHLC ameiphu J I Kathar MP kilik along kachepatedunji abangphu sitame chetongdun. Lapen Mahamaya ameiphu Robi Sing Ronghang, APHLC Central Committee Women Wings meiphi Sangpi Rita Kramsapi lapen penang an manpeng kedo atum chetongdun. Lapen pini amei along Bodo akhei atum pen 75% lapen Karbi akhei atum pen 25% abangphu abangphi atum BJP Congress asong pen che-osi APHLC asong along chepa-okdun pen bangso amei ingsamjin pen pachunpon. Phuloni pen Bidor Sing Terang report, Karbi Anglong News Channel. গণেশপুৰত হৈ কিনে মই এটা ক'ব বিচাৰিছোঁ, আমাৰ যি কাৰ্বি আংলঙত আমাৰ ট্ৰাইবেল মানুহ চব মিলি জুলি থাকিব লাগে কৈ কিনে ছাৰে কৈছে, মই ভাল পাইছে ছাৰ কোৱাটো। আমাৰ আনট্ৰাইবেল নহয়, আমাৰতো ট্ৰাইবেল মানুহটো ট্ৰাইবেল থাকিব লাগে। হয়। এইটোৱে আমাৰো ইমান ক'ব নোৱাৰা, নাজানো ময়ো, পঢ়া ইমান নাই। এইটো কৈছোঁ আৰু আমাৰবিলাক এইটো ছাৰ লগতে চব যি ইলেকশ্যন এতিয়া আহি আছে, ইলেকশ্যনৰ ভোটটো আমাক কৃষি দিব দিছে, কৃষিতে দিব। আমাৰতো কাৰ্বি আংলঙৰ জন্ম হৈছে। ইয়াতে আমাৰ মানে অন্ত মানে এইটো ছাৰ যি কৈছে, ইয়াতে আমাৰ মানে দিব কৈ কিনে আমাৰ 26 জন গণেশপুৰ পৰা আহিছোঁ। এইটোৱে মোৰ ক'ব। যি ছাৰে পিছত যি চাকৰি তাকৰি কৈছে, এইটো মানে ছাৰে কৰিব, আমাৰ পৰাও ইমান নহয়, নাজানো। দে, হ'ব, হ'ব। চলো। এতিয়া বিধানসভা আমাৰ মানে চব অহা নাই, মানে আহিব আৰু। আহিব আৰু। আৰু আছে আহিবলৈ। আছে আৰু, মানে কাম তাম যি। এতিয়া এইটো কাৰণে মানে চব আহিব পৰা নাই। আৰু ছাৰ লগতে থাকিব কৈ কিনে আমাৰবিলাক ইলেকশ্যনটো ভোটটো দিব কৈ কিনে। এইটো মানে আমাৰবিলাক ধন্যবাদ দি আছোঁ আৰু আমাৰ দিব। এইটোৱে। Karbi Anglong ৰাইজে বাইদেউ কওকচোন। আগতেতো হেৰি কংগ্ৰেছৰ দিনত মোৰ ৰেচন কাৰ্ডটো আছিলে। আছিলে। তাৰপিছত এতিয়া ৰেচন কাৰ্ডো নাইকিয়া হৈ গ'ল। এতিয়া মোৰ ঘৰত এতিয়া ল'ৰা এটা, ছোৱালী এজনী আছিলে। আৰু মোৰ মালিকো পেৰালাইছিছৰ নিচিনা বেমাৰ হৈ গ'ল। আগতে কোম্পানীত কাম কৰিছিলে আৰু। এতিয়া কাম কৰিব নোৱাৰে। এতিয়া আমি এতিয়া ল'ৰা পায়, ছোৱালী পায় 10 কেজি চাউল, 10 কেজি চাউলতো খাব। লেমছ ক'ত পৰে আপোনাৰ? ইয়াতে। Kemanghu dolang sir, laso alamthe aputhak. Atumi la symbol noksa allocation lo, komat a-party si komat kopi anoksa si longji ma, laso alam kachingvai ahut. Abinong ke torch ke free symbol lake. Nelitum en tame lapen nomination ke file paprang cheng abang si long nangji. Ai nomination ke file cheng ke neli lo. Neli si long nangji. Amat kopilo ma chomatha halatum aphan BJP atum vanlo. Vanlo hala John Bernard Sangma pu aphan van amat. Alangli ke thangta ta Karbi Anglong alam chinine, itum kesung kopilo ma thangta chinine. Alangliphan van amat hala torch arjan pen nangpapithurdundet. Anke alanglitum ke registered party pusi pu, lapen registered unrecognized pusi pu. Lapen halatum ke MP ta non ke jok ta avelo. Halatum ke long nangji ave. Amat kopilo ma. BJP atum, atumi DC pen netum meeting kedo-un ahut DC aphan ta hangpondet. Meeting arlo pen hangpondet ha. Chamber arlo, office arlo papilut chok. Amat haladak kopi pilo neke pu, kather kadokave lo rokom lo. Amat BJP, DC ta kroikre lo. Netum aphan nangpihai-hedet. Lapen hala John Bernard Sangma aphan ta ingtan batta kethom phli kehangpon. Kechengko ke alangli kroilo. Ne en-elo nangtum torch nangtum le anon pulo, alangli ke ball si enpo pulo. Amat alangli aphan, alangliphan ta un-an therlo. Amat alangli ta aphi ke ako kroithuthedetlo. Lapu jo. Amat ilitum aphan KC ke lake netum second slip. Pijutdet lang. La amatsi KC nangpironglo. Amatsi netum mathalo lake blessing in disguise lo. Mane lake akimi alam lo. Athema ilitum election kechedan kehai ke la keche atum amen kangthanji aphan ke mati di. Ai KC helo kangthan-i meji ke ante. Lasi arnam ta itum aphan nangpilo pusi mathalo lapen la Election Commission pensi ilitum aphan la KC ta nangpilo ke. La apot non ke labangso KC pen ilitum keche atum amen voter list along pen ingthan nangpo lapen ke longle apatta pen anta ingthan nangpo lapen sakori pen ta ingthan nangpo, la ingtip lap nangpo lapen la ya. Lapen hala bo BJP atum amir ta hedi ingtip petpet nangpo lapu lo ya. Ha? Acha, nang hai ke netum kachini ateng ke kadokave lakh throksi do apot ilitum lakh pho ke longvekpo. Ilitum BJP atum nai pujo nangliphan la MP jutdetlo pote Gursenem aputhak jer nangbeng chokji pu, laso aputhak nangli ahin pen pisi lam klar. Gursenem le kebengji pulote la kebeng paphrang chengji ke hala angjirpi che-enkok atum lo. Halatum halo ke. Lapen hala a-ik asopi aphan ta rape det he, komatlo lake rape. Ha, rape det man jail thapthot bodi hala aphan. Hala komat ne Tisso pu he. Oh, Wilson Tisso bodi. Alangli ke jail ta kedo nanglo lason apotlo. La nephan ke nangpedoji pulo jail. Alangli ke dothu-etlo. Ako papedothu-etlo pulo ke. Neke Gursenem kalidet ke. Ne piso ke Bongali pina ke ante. Bainong kelongle ajok Mini Ginning Mill along MR klembangphu atum pen pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Nijang Karbi Anglong keparlo lakha throksi Kopili constituency arlo Kheroni Inspector Cotton Seed Development Farm along MR atum bainong kelongledet ajok pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Jangmipo niphai nerkep arni Kheroni Inspector Cotton Seed Development Farm along MR klembangphu atum chiklo jon krepho soselo bainong kelongle. MR atum pen pachinipon kedamtang officer in charge Kangbura Teron ahin pen kopi kosonlone bills kaselam ningkan isi ra chiklo jon pholo bainong kelongle. Sonsi officer aphan arjulote Agriculture EM Amarsing Tisso forward vedet pusi officer abang nangthak rong titi. Lapen non klembom officer Binoy Kolita aphan ke thekta longlelang pusi. Prapjin pen bainong nangkipiji aphan Agriculture EM mate MP candidate Amarsing Tisso aphan choningripon. Prapjin pen bainong nangkipi paprapji aphan choningripon. Osomar atum aphan admission ta enpi longledetlo pusi pherangke athengno chethanpon. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. আমি আজি ইয়াত গোট খাবলগীয়া হোৱা কাৰণটো, আমি কপাহ উঠা আৰু কপাহ ৰোৱা এইবিলাক টকা এতিয়া 1 বছৰ হ'ল, 1 বছৰ 5 মাহ, 3 মাহমান চলি আছে ছাৰ। এতিয়া বৰ্তমান এতিয়ালৈকে দৰমহাটো দিয়া নাই। আৰু হেৰি, অফিচাৰক ফোন কৰিলে কয়, "টকা এতিয়াও হেৰি হোৱা নাই নেকি?" বুলি ক'লে, "নাই, ইলেকশ্যনৰ পিছত" বুলি ক'ব, কেতিয়াবা আৰু বিহুৰ পিছত বুলি ক'ব, বিহুৰ আগত, এনেকা কৈ কৈ বহুত মানে পিছুৱাই আছে ছাৰ। এতিয়া ল'ৰা ছোৱালীৰ এডমিশ্যন চলি আছে, এতিয়া স্কুল যাব পোৱা নাই। হেৰি, এতিয়া আমি যদি হেৰি স্কুল পূৰা দিয়াৰ আগত স্কুল হেৰি ক্লাছ চলি থকা সময়ত যদি আমি যদি স্কুল ল'ৰা ছোৱালীক স্কুল যোৱাব নোৱাৰোঁ, তে আমি কেতিয়া মা দেউতা থাকিও আমি কি হ'ব? আৰু সেই এনেকা কৰি পেলাই বহুত হেৰি হৈ আছে ছাৰ। সেইটো কাৰণে এতিয়া আমাক হেৰি কিবা টকা লাগিব আৰু এই অমৰসিং টিছ' ছাৰ আজিলৈকে টকাটো হেৰি কৰা নাই বুলি কৈ থাকে। আপোনালোকৰ মেইন দাবীটো কি? মূল দাবীটো কি আপোনালোকৰ? মেইন দাবীটো মানে এইটোৱে আৰু, তো পইচা দিব লাগিব আৰু এতিয়া আমাৰ কাৰণে যেনেকা হ'লে আমাৰ কাৰণেতো টকাটো দিবই লাগিব আৰু ছাৰ। ল'ৰা ছোৱালী নহ'লে স্কুল যাবই নাপাব। বিহুৰ পিছত, বিহুৰ আগত এনেকা কৈ পিছুৱাই পিছুৱাই গৈ থাকিলেতো ক্লাছটো চলি আছে ল'ৰা ছোৱালীৰতো এতিয়া। হেৰি কিবা এতিয়া ক্লাছ পূৰা চলি থাকোঁতে যদি আমি যাব নোৱাৰিলে কেনেকা হ'ব? আৰু এতিয়া কপাহ লগাব টাইমে হৈ গ'ল, এতিয়া 1 বছৰ, 2 বছৰ কৈ কৈ এনেকাই বহুত পিছুৱাই আছে। এতিয়া যদি টকাটো নেপালে আমি কেনেকা কি কৰিম? সিহঁতে এদিন হাজিৰা কিমান পায় আপোনালোকে? এদিন হাজিৰা 300 টকা কৰি পাওঁ। 300 টকা। অ। টোটেল লেবাৰ কেইজন আছে ইয়াত? লেবাৰটো 30-35 মান আছে, দুইটাৰ ফাৰ্ম আছে ইয়াত। না, কটন ফাৰ্মৰ কেইজন আছে? অ, কটন ফাৰ্মততো 30-35 মান হয়। চবে পোৱা নাই? অ, চবে পোৱাই নাই, লগা পৰা ধৰি এতিয়া আকৌ এতিয়া লগাবই হৈ আছে আৰু। আমি ইয়াত মানে ইয়াত মতা কাৰণ ইয়াত এবাৰ যোৱা বছৰ জুন মাহৰ পৰা চেলাৰী পোৱা নাই কাৰণে জুন মাহত, এই যোৱা বছৰ জুন মাহৰ পৰা দৰমহা পোৱা নাই। আৰু কামো এভেইলেবল নাই। আপোনালোকে কি কাম কৰিছে ইয়াত? ইয়াত cotton. Cotton farm. কি হিচাপত আপোনালোকক কাম কৰিব দিছে? আমি দিন হিচাপে। দিন হাজিৰা হিচাপত। এদিন কিমানকে দিয়ে? এদিন 300 টকা। 300 টকাকে। হয়। কেইবছৰ হ'ল? এবছৰ, 10 বছৰমান হ'ল। 10 বছৰমান হ'ল। হয়। আৰু পইচা নোপোৱা কিমান মাহমান হৈ গ'ল? বছৰমান হ'ব। এবছৰমান হ'ল। হয়। আৰু ইনচাৰ্জজন কোন হয়? ইনচাৰ্জ আগত যে আছিলে গামবুঢ়া তেৰণ। এতিয়া বৰ্তমান? বৰ্তমান বিনয় কলিতা। হয়। অ। আপোনালোকৰ কাগজ একো হোৱা নাই নেকি এতিয়ালৈকে? কাম কৰাৰ কাগজ একো হোৱা নাই নেকি? একো হোৱা নাই। আৰু চৰকাৰক কি ক'ব আপোনালোকে? চৰকাৰৰ ফালৰ মানে এটা আমাৰ লেবাৰ, মানে পাৰ্মানেণ্ট লেবাৰ কাৰণে মানে এটা ফিক্স পে দিব লাগিব। অ। এয়া আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী আছে, স্কুল পঢ়াই আছে, কিন্তু এতিয়ালৈকে মানে এডমিশ্যনো ল'ব পৰা নাই। গতিকে চৰকাৰক জনাইছোঁ আৰু। অফিচাৰ কি কয়? অফিচাৰ এই কৈছে, তুমি মানে অফিচাৰ আমাৰ কৰিবলগীয়া কামটো চব কৰিলোঁ, মানে আমাৰ কিবা agriculture EM এ মানে ফাইল মুভ কৰা নাই, মানে কাৰণে আমি একো কৰিব পৰা নাই বুলি। চিগনেচাৰ নিদিয়াৰ কাৰণে এইটো হৈছে। হয়। ইনচাৰ্জজন কোন হয়? EM কোন হয়? অমৰ সিং টিছো। এতিয়া বৰ্তমান MP candidate? অ, MP candidate. বিজেপিৰ MP candidate. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.